Āni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni matakabhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādīnañca ñātakānaṃ kālakatānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Sudinnaṃ vata me dānaṃ, aho dānaṃ paramatthadānaṃ, dānena āsavakkhayāvahaṃ nibbānaṃ mayhaṃ hotu. Sā